Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна Василий Гоголев-Уйулҕан Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека үлэһиттэрин көҕүлээһининэн айар дьоҕуру сэҥээрэр араас көлүөнэни кытары көрүстэ. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар көрүн. Искусство кэрэ эйгэтигэр оскуола оҕолорун уһуйар уруһуй уонна технология учууталын мындыр ууһун таһынан саха литературатыгар киэҥник биллэн эрэр ааттаах Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна культуратын туйгуна Василий Гоголев-Уйулҕан ааҕар балаҕаҥҥа суруйар дьоҕурун сэҥээрэр араас көлүөнэни кытары көрүстэ. Бастакы хоһооннорун бу тугун өссө уруһуйунан Сибиряков Фёбатик иллюстрациялаан биэрбитэ. Кэнники куоракка үлэлии сылдьан айымньылаахтык үлэлии сылдьарын истэбин, көрөбүн. Бу урукку өттүгэр Хаҕалаабыт дьарыгын салгыы тута сылдьар эбит. 11 оҕолоох герой Василий Иннокентьевич ахсыс оҕонон төрөөбүтэ. Төрөппүт ийэтигэр таптала муҥура суоҕун, махтала түгэҕи билбэтин ойуулаан суруйбут Ийэбэр диэн хоһооно ырыа буолан ылланан норуот тапталлаах ырыатын аатын ылбыта. Буоллаачын элбэх оҕону төрөтөн, үллээн-хамсаан, Һэрии иннинэ, һэрии хаҕана, һэрии кэнниттэн Һэбискэй холкуос, хопкуос ыалларыгар элбэх көлөһүннэрин тохпут дьоннор. Онута биһигини элбэх оҕону аҕам эрдэ өлбүтүн кэннэ ийэбит соҕотоҕун атахпытыгар туруортаабыта. Аны герой ийэ, герой ийэттэн сүгүрүйэ ийэлэргэ барыларыттан ийэм курдук хоһуун дьон буолун буолун диэн этэбин. Олох ыарахаттар элбэхтэр. Онуттан хоһуун таас курдук күүстээх, хорсун, хоодуот үлэһит буолан олох ыарахаттарын тэҥҥэ туоруургутугар баҕарабын. Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии сылдьан айар талаанын арыйбыт Василий Гоголев бэйэтин идэтин толору баһылаан, суруйар дьоҕурун сайыннаран, инникитин олохтоохтук ылсан үлэлиир санаалаах. Евгений Тойтонов, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.